I no tin hende sa mas di e tendensianan aktual ku e profeshonalnan di Coldwell Banker. Nos a uni nan tur huntu pa asina duna nos un tiki di e konosementu ku nan tin, pa mustra nos un tiki di e direkshon ku nos tin ku bai si akaso nos ta pensa pa uno bende nos kas òf atkirí un kas nobo. Un kas no ta un luho, pero ku e preisnan di kas awendia e por parse un luho sí. Obviamente tin budgetnan hopi mas abou kaminda ku ami ta hopi biaha preferá pa nan traha nan mesun kas, pasobra ora bo traha bo mes kas bo tin mas influensia riba e preis ainda, no. Ta mas barata pa bo traha ku kumpra, bo ta kumpra bo tereno i traha bo kas manera bo mes ta deseá. Interes di afor den nos real estate a pone ku preisnan a subi i e desaroyo i interes den sierto área ta únikamente kontribuí na e mesun fenómeno. Het blijft groeien. Onroerend goed prijzen blijven, denk ik, groeien. Zoals het in de geschiedenis ook is geweest, zal dat voortgezet blijven worden. Ja. Esei no ke men ku e merkado lokal no ta ofresé pa tur budget algu ainda. Den kasnan trahá kaba, dependé e preis ku bo por afford, ku mi ta avisá bo van mihó bo kumpra un tiki mas leu in het binnenland, bisa Santa Cruz, San Fuego, un di e lugánan un tiki mas leu, kaminda ku e grondprijzennan eigenlijk ainda ta mas abou i bo por haña un kas tin bia asta un tiki mas amplio, un tiki mas grandi, ku e mesun budget ku bo ta haña, por ehèmpel, banda di Noord òf Bubali. Un kas awendia mas abou ta entre 250, 275 si bo haña nan. Benta di kas i edifisionan komersial eigenlijk ta lokual nos ta hasi bon. Nos ta huur tambe, pero solamente largo plaso. Nos no ta hasi short-term rentals. I nos tin. Paso e momento ku bo a wak un kas i a sinti kon e kas ta, bo por bende mas lihé. E doño di kas mester kòrda, sin embargo, ku mayoria di e poder di benta e tin den su propio man. Zorg dat je huis er netjes uitziet. Zorg voor frisse verflaag, netjes opgeruimd. Dat de tuin er netjes bij staat. De eerste indruk van een woning is vaak gemaakt binnen de eerste 2 minuten dat iemand het terrein op komt lopen, het huis in komt lopen. En die eerste indruk is gewoon heel erg belangrijk. And that the house is in top condition. So because you don't want to see that the people later on see, well, if I bought something like a cat in the bag, and so that is always a problem with that. Okay, so to bring that message over to potential clients is not always easy. They think they have a big property and they ask a lot of money for it. Sometimes over budget, and sometimes you have to look at the customers. What is my budget? How far can I go? The lower the budgets, the location will also be effective.